Always number one. Always number one. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Tamang oras, alas 12:09 na, nin pagkaudto. Ipinipresentar kan Radyo DZGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DZGB Bareta alas 12. DZGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DZGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Diyos marahay na pagkaudto sa Indogabos mga tugang. Ininang kabilugan kan mga baretang unya na pagkaaga. Tigdi sa Radyo DZGB. Kami po sa indong magiging tagapagbareta. Ako po si Renz Luna. Kaiban sa kong kapartner na si Angel Mustaza. Enot sa pamayo kan mga darakulang bareta sa lado lokal. COVID-19 positive, nakalusot, naka-isolate ngunyan sa Piuduran Albay. Edible landscaping sa barangay project, inilansar sa Daraga Albay. Sa lado nasyonal, Pilipinas posibleng mawaranin alokasyonin bakuna kan WHO. Asin essential workers dapat nabakunahan na. Bareta sa ibang nasyon, missile test kan North Korea kinondinar kan Japan asin South Korea. Bareta sa lado nin Karawat, actor Andre Paras nagpirma na nin kontrata sa Blackwater Elite. Kunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Nabukag asin nasibot ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office Kampiuduran Albay. Matapos manotaran na sarong pasahero nin pribadong behikulo ang nakaabot sa indang lugar mantang positibo pala nini sa COVID-19 base sa resultang ipinaluwas hal sa Metro Manila. Sinabi ni Noel Ordoña, pamayo kan MDRMO Piuduran na ang pasahero residente kan Masbate asin na-isolate na ini mantang ang mga kapwa kay ni pasahero pati na ang tsoper kan kotse iyon pighol dinda para sa magakanigong eksaminasyon tanganing maisiyan ko ng posibilidad na ang mga ini na ulakitan kan virus. Ang baretang ini hatod sa Indukan. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Mas nagiging maigpit ngunyan ang Legazpi City Public Office kontra sa mga pasaway na jeepney asin tricycle drivers na daing nagsusunod sa minimum health protocols kontra sa paglakop kan COVID-19 sa kapalibutan. Ini sa rason na nagsisitarasinda nin mga tricycles asin jeepney drivers na daing nagagamit nin face mask, girisian mga barrier asin surusuan ang mga pasaheros. Sinabi ni Andy Marbella, pamayo kan Task Force Kaayusan at Kalinisan, na sinda nagtatabang man sa PSO tangani may pasunod nin marhay ang minimum health protocols mantang ang nadadakop siguradong papamultahon nin magkakanigong kantidad. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Inilansar kasubago sa Barangay Salvacion, Daragalbay ang edible landscaping sa Barangay Project sa pangingunot kan opisina ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa tabang kan Department of Agriculture TESDA sinibapang ahensya di gobyerno. Kamawaton kay ni namasalang mapahiwas ang pagtanom ng iba-ibang gugulayon sa mga barangay as sinibapang pananom tanganing masiguro ang food sufficiency sa kapalibutan lalo na sa panahon nin patakot kan COVID-19 asin pagtios.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Mas sinigpitan na kan gobyerno probensyal kan Camarines Sur ang saindang border control sa mga malaog sa nasabing probinsya, maski sa inpang lugar hali. Inibase sa direktiba ni Gobernador Migs Villaferte kung sa inan si isay man na persona hahagada nin RT-PCR test o test result na dapat negatibo asin kung dai kaini, dai tutugutan na makalaog sa saindang probinsya. Sa ibong nalado, iba man sa albay, dahilan takun na maagi man sana, dai naman nin kadakol na rekesitos na hahagadon kun kaya may mga nakakalusot talaga. Makakahampang sa magkakanigong penalidad ang mga paratienda ng karning urig na nagpapabakal sa langkaw na presyo. Ina nagbutwa matapos na sorpresang bisitahon ni Dr. Manny Estepona, City Veterinary Officer Andy Marbella kan Task Force Kalinisan at Kaayusan na sinibapang ibapan merkado publiko kan Legazpi. Taganing magkondukta ng inspeksyon sa mga presyo kan karne siring man ang paggamit ng tuktukan lamesa sinibapan. Sigun kay Legazpi City Veterinary Office Dr. Manny Estepona, dapat abagsunod sa tamang presyo ang mga maninegosyo dahilan ta 300 hanggang 320 sana ang pinagtalaan na presyo kan karne sa merkado publiko kan syudad. Mantang nangapodan si Estepona sa publiko na magpaabot din report asin reklamo sa opisina kan market administrator asin mismong sa saindang opisina. #Bangon Albay 3D. Ini ang gustong marealisar ni Albay 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo sa mga masunod na aldaw. Sa kunsain, padago siya nagbibisita sa mga barangay sa iyang distrito tanganing magpaabot nin tabang asin asistensya sa mga namamanwaan. Kaibahan sa mga programa na sa iyang padagos na i-implementar ang Taranuman Project asin ang pagdistribuir nin mga food packs sa mga hararayong barangay sa tercer distrito. Ang hubeto kay ni iyon padagos na masusteneran ang saindang pagkabuhay asin mabawasan ang persona o ang mga pamilyang nagugutom. Padagos ang distribusyon kan Department of Social Welfare and Development Bicol nintabang sa mga persona na nangaipon ng asistensya hali sa gobyerno. Idi matapos sa magpuuna ang nasabing ahensya sa pagdistribuir kan social pension para sa senior citizen kan Goa Camarines Sur. Kung saan maabot sa 340 ang mga senior citizen ang natawanan na kan sa indang pension para sa enot na semester kan taon 2021 bulan Enero hasta Hunyo. Nasa 138 mga scholars kan Ako Bicol Party List sa Biscasta Naga City ang nakaresibi kan sa indang starter toolkits hali sa TESDA asin AKB. Kung sa nasabing o ang nasabing programa, bunga kan ekspersos ni na Congressman Alfredo Pido Garbin, Jr. asin na Congressman Elizalde Co. Katuwang ang TESDA na ano beto yun may preparar ang kada scholar asin magkaigwanin kakayahan asin gamit na pwede nindang gamiton sa pagnenegosyo asin pagtrabaho. Ang nasabing scholars nakaresibin magamit para sa baking and pastry, pag-welding asin gamit sa paghihilot o pagmamasahe. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal pagkatapos kay ni. Lemex na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex World Kids yan, sarap, lasang orange, yummy, banana. Lemex na. Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na. Basta Lagundi, Lemex. Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Alaksan FR, ibuprofen, and paracetamol. Alaksan FR, isang Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Downy. Bye-bye Bahayrus. Kahit sa pambahay with Downy. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Sa pulugan payo asing kalintura, ang biogesic, maasahan ng tibay, igwa pang alaga. Kasi pag mapusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Delikadong mauranin ang lokasyon ng libreng bakuna kontra sa COVID-19 ng Pilipinas hali sa COVAX Facility kan World Health Organization. Yan pahayag ni DILG Undersecretary Epimaco Densing. Matapos nagpabakuna, ang ibang alkalde na daiman kaiba sa priority list na nakakaresibin ng bakuna kontra sa COVID-19. Sayang sinabi ng iba sa ginamit kan mga alkalde na bakuna ayon AstraZeneca na hali sa COVAX Facility kan WHO kung saan may pinirmahan na kasunduan na dapat sunodon ang listahan kan mga tatawanan ng prioridad na mabakunahan. Idinagdag pa ni Densing na 3 beses nang nakaresibin ng warning ang Pilipinas dahilan sa pagsuway kay ni. Nasa 63% ang nagagada ng mga senior citizens dahil sa COVID-19. Inibase sa iniluwas na datos kan Department of Health sa kada 13,000 na nagagadan dahil sa COVID-19, 18,000 digdi ang mga senior citizen. Sigun kay Dr. Shelly Ann de la Vega, Director of Institute on Aging, kay puwa naman na protera nin bakuna kontra sa COVID-19. Sa ngunyan, ang mga bakunang gikan sa Chinese firm, Sinovac as in British pharmaceutical firm na AstraZeneca ang nag-abot pa sa nasyon. Mantang bako pa supisyente ang mga datos kan bakuna hali sa Sinovac na maitudok sa mga senior citizen. Siring man, ang mga aprobadong bakuna na pwedeng maitudok sa mga edad na naasina bako gikan sa AstraZeneca na pigagamit ngunyan sa mga medical frontliners. Pwede man makaresibinin bakuna ang mga senior citizens na gikan sa Pfizer-BioNTech as in Sputnik 5 alagad wala pang eksaktong petsa kung arin ini maabot sa nasyon. Ang mga ina na nagpapadodo sa indang mga aki maski positibo pa sa COVID-19 o mild symptoms pwede pa man giraray na magpadagos ng breastfeeding.
Sinabi ni Dr. Mian Silvestre kan Healthcare Professionals Alliance Against COVID-19 ang mga COVID-19 positive as in symptomatic mothers kay puwan sa nang magkaigwan ng preventive measures. Siring kan paggamit din face mask, pirming maghugas din kamot, magin mag-disinfect as in day basta mag-abot sa rin man aparte kan lawas mantang ikim-ikim an aki. Nagsusupay na ang nagkaperang isolation facilities sa Metro Manila. Ini dahil sa patagos na pag-itaas kan bilang nin kaso nin COVID-19 sa nasyon. Sa pagbukas kan bagong isolation facility kan Pateros na may 60 bed capacity, kulang pa man gararay ini para sa mga pasyenteng tinamaan kan COVID-19. Bako sa nasa Metro Manila, nangyayari ang kakulangan sa mga posibilidad maging sa ibang lugar man sa bilog na nasyon. Sigun kay Deputy Implementer and National Task Force Against COVID-19, Secretary Vince Dizon, dakol ng isolation facility ang napano na kung saan na pwedeng gumibon nin bagong pasilidad o magbubukas nin dagdag na Upland Kalinga Hotel para madugangan ang mga isolation facility. Sa ngunya, nasa kabilugan ng 72,000 ang nasa isolation facilities sa bilog na nasyon. Mantang nakatalaan man na buksan ang 500 na bed capacity sa Subic pagkatapos kan Semana Santa. Hinagan ni Senador Joel Villanueva sa gobyerno na puuna ng bakunahan ang mga essential workers bago pa magpaso asin masayang sana ang mga bakuna kontra sa COVID-19. Siyang sinabi naman tang kay puwan na nainot ang mga frontline healthcare workers dapat maging handa man ang mga masunod na prioridad para na mabakunahan. Ang sa iyang tinawanin punto, iyo ang mga nagtatrabaho sa mga essential services, mga tsoper as in public utility vehicles, delivery riders, nagabos man bantadon sa virus. Wait for your turn. Ini ang tinawanin doon ni Health Secretary Francisco Duque III sa mga gustong mainot na magpabakuna kontra COVID-19. Sigun kay Duque, limitado sana ang mga bakuna na kay puwan ireserba sa mga healthcare workers kung sa insinda ang naglalaban sa virus. Sararam kan resolusyon kan National Immunization Technical Advisory Group o NITAG, enot sa listahan kan prioridad kan babakunahan iyo ang mga healthcare workers, susundanin mga gurang, mga tawong may comorbidities, frontliners asin nagtitios. Ipinahayag man ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. ang pagbakuna sa mga health workers moral obligation konsinda ang na-expose sa COVID-19 sa nasyon. Apera digdi na nga po dan man si Galvez sa publiko na sunodon ang nasa priority list dahil ta obligasyon tang na inoton na mabakunahan ang mga frontliners para proteksyonan kontra sa patanid o patakot kan COVID-19. Mantang sinabi pa ni Duque na nasabutan niya ang gabos ng gustong makaresibinin bakuna, alagad maghalat sa tamang oras dahil dakul pang bakunang maabot na siguradong maitatao ini sa gabos na namamanuaan. Hinagad or nagpatanid ang Department of Justice kontra sa mga imbwelto sa illegal COVID-19 swabbing centers. Pati naman ang mga nagpapaluwas din pekang swab test results na ang mga ini nakakampang ng kadakol na kaso. Sinabi ni Justice Secretary Menard Guevara na ang mga imbwelto sa illegal na swabbing centers pwedeng makampang ng tulong kaso kailan sa pagsuway sa local ordinances sa mga establishmento de negosyo Consumers Act asin RA 4688 na iyo ang minaregulate sa operasyon asin pagmantinir ng clinical laboratories sa nasyon. Ilalansar kan Department of Science and Technology o DOST ang sarong online travel management system apisar kan ipinapautob na travel restrictions sa nasyon. Sa pahayag kan DOST, pwedeng magamit kan mga travelers ang safe, swift and smart passage o SPAS sa paagikan sa indang official website kay puwan sa nang i-register ang personal mobile number. Pwedeng mag-apply ng Travel Coordination Permit o TCP gamit ang SPAS website sa mga lugar na may travel restriction. Hali sa SPAS, pwedeng halaton kan mga travelers ang mga dokumentong kaipuhan kan mga LGU para makapag-apply ng TCP sa mga ipapasar o naipapasar man sa website.
Katakod kay ini nakadepende na sa LGU ang pag-verify asin pag-asikaso kan mga gastos dahil nakasalalay sa indakon gurano kahaloy ang pag-approve sa mga request. Sinabi man kan DOST na nasa LGU na ang responsibilidad kung gurano kahaloy o karikas ang pag-aprobar sa mga ini. Pwede man na mamonitor kan local government units o LGU ang malaog asin maluwas sa indang mga lugar. Mantang ilalansaran espas alas 3 dyan na hapon via Facebook live stream sa DOST Philippines official Facebook page. Positibo si Chief Presidential Legal Counsel Salvador Panelo na mabuelta sa normal ang presyo kan karning urig asin mga produktong karne. Ini kasunod kan pagabot kan maabot sa 202,000 sa na supply nin urig sa Metro Manila poon pa kang nakaaging Pebrero 8. Siyang sinabi na mababa ang presyo kan karning urig asin nagiging stable na ini. Ang pagbaba kan supply nin urig sa Metro Manila iyo kausa para mag-aumento ang presyo kan karne sa mga sauda. Enot kay ini nagpasunod din price cap si Presidente Rodrigo Duterte sa karning urig. Diit-diit nang nakakabangon ang ekonomiya kan Pilipinas. Iniyan sinabi ni DTI Secretary Ramon Lopez sa ginibong pagtripon kan Government Pandemic Task Force kan Miyerkules. Sigun kay Lopez, ang Gross Domestic Product o GDP kan Pilipinas diit-diit nang nakaka-recover gikan sa negative 16.5% kan second quarter sumanakat na ini sa naging negative 11.4 na nasa ka-third quarter kan asin naging negative 8.3% na nasa ultimong quarter kan 2020. Ansaro pa sa indikasyon na diit-diit nang nararahay ang ekonomiya ka nasyon, iyo ang unemployment rate na hali sa 17.7% na nairehistro kan Abril 2020, iyo ang nagbaba naman ini kan Oktubre na kung saan 8.7%. Nakakabawi na ang mga sektor kan manufacturing sa nasyon kung saan puminakol na sa 52.5 ang Philippine Manufacturing Purchasing Managers Index o PMI sa nakaaging 2 bulan. Napag-araman na mas puminakol pa nin sobra 50 ang PMI indication kan nagtatalubo na ang manufacturing sector. Magigirumduman na ka-Abril 20 o 2020 kan magbagsak sa 31.6 ang PMI dahil sa namamatean na krisis ka nasyon dahil sa pandemya. Bareta sa ibang nasyon, maigot na kinundinar kan Japan asin South Korea ang ginibong missile test kan North Korea. Sigun sa duwang nasyon, may direktiba ang United Nations sa nagsabi ipinagbabawal ang pag-ibon ng ballistic missile testing. Bandang paliwanag man kay US Pacific Command na ginibo kan North Korea sarong patakot sa mga nasyon asin sa international community. Pilinaw man kan Japan na daing anuman na debris sa indang nahiling. Ang ginibong pagpapalayag kan North Korea kan sa indang missile sa Sea of Japan kasunod sa nainot na pagpapalayag man kan North Korea kan ballistic missiles sa Yellow Sea kan nakaaging mga aldaw. Bareta sa lado nin Karawat. Pinapirma na kan Blackwater Elite nin 2 taon na kontrata sinda Andre Paras asin Kelly Nabong para magkawat sa masunod na PBA season. Iniyan kinumpirmar ni team owner Joseldo C. matapos magpirma si Paras para sa 3 milyones pesos na kontrata sa Elite. Sa iyang sinabi na nahihiling niya ang talento ni Paras asin konfiyansa siyang matadara niya ang Blackwater. Sinabong piglalauman na mapirmaning kontrata o magpirmaning kontrata sa Abril. Breakthrough! I-Ride Hood ang napod kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa bago nindang imbensyon na iniluwas sa merkado. Ang I-Ride Hide sarong bagong produkto na nakatabang para sa conveniente and rides dahil sa nakakabit na gadget na ini na pwede kang magdawog ni music, magsimbag ni nga pod sa telepono, asin automatic na mag-record in video na dain na kay pon magpundo asin magbulnot ng cellphone. Ini dahil ang I-Ride Hood may GPS asin may voice control. Istorya na iiba!
Ansarit na banwaan kan Candido Godoy sa Brazil an binansagan na bayan ng mga kambal sa kadakul na numero kan mga pigpapangaki na kambal duman. 1,000 times sa mas perming nag-aaki nin kambal sa nasabing banwaan kumpara sa maski anong lugar sa mundo. Sa kada 10 na nagbabados sa Candido, sa roan nangangaki nin kambal. May nagkaperang rason kung nata kambal ang pinapangaki duman. May nagsasabing iba ang pigiinom na tubig kan mga taga-Candido. Pigsasabi man na sarong dating sayentista ni Hitler na ang nag-star asin nagtago sa Candido asin nag-eksperimento sa mga kababaihan. Ang nasabing sayentista iyo si Dr. Joseph Mengele na sigon sa mga uring-uding dainang nagigibonin eksperto sa mga kababaihan sa Germany para mag-aki ang mga babayi, dumanin mga kambal para makaskas na magdakor ang lahi kan mga aliman. Alaga daing makusog na prueba sa nasabing banwaan kaya nagtutubod ang mga sayentista na nasa lahi kan mga babayi na nakaisa sa Candido ang kasimbagan kung nata kambal ang namumundag sa saindang lugar. Flashback. Marso 26 kan taon 1867 kan mamundag si Braulio Rivera sa gitna Tondo, Manila. Haranian saro sa 12 Martyrs of Bagong Bayan. Ginadan sa paagi ng firing squad kan Nero 11 taon 1897 sa Bagong Bayan Field o Luneta. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DZGB News Base, patarabang-tabang News Director din Peralta at siyempre News Manager Mar de la Cruz. Kami po ang sa inyo naging tagapagbareta ang ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Ako po sa Angel Mustaza. Day maghali, day magpuknat. Masunod na ang programang ISKARAMUSA pagkatapos na nagkapirang mga pagirumdom. Sa inyong nadango, ang pinaka-ring bareta, oras-oras sa DZGB. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Yangmat Native Lechon. Mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Yangmat Native Lechon. Roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and liempo. Yangmat Native Lechon. Poblacion Iraya and Ilawod, Ginubatan, Albay. And Yangmat Native Lechon and Eatery. Alternate Road, Legazpi City at the back of UST Hospital. Order now. Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Lonely, napaka-lonely. Wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely. Dahil may New Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the New Coke kasama for only 39 pesos SRP. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor.
Youngmat Native Lechon. Mouth-watering, tasty and crunchy star of every feast. Youngmat Native Lechon. Roasted with only the best herbs and spices to give the lechon a distinct, exquisite taste. Order now and make your celebrations extra special. Also, grab a bite of our tasty lechon pieces and yempo. Youngmat Native Lechon. Poblacion Iraya and Ilawod, Ginubatan, Albay. And Youngmat Native Lechon and Eatery. Alternate Road, Legazpi City at the back of UST Hospital. Order now. Contact us on 0935-076-7472 or 0907-593-6964. Napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, wag ka nang lonely. Dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya sulit at masarap kasama. Happy, happy na kami. Masarap ng kumain ng marami. It's gonna taste better. Try the new Coke kasama for only 39 pesos SRP. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil iguanin mga rooms na pwede sa honeymoon, asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Pag ang kababaehan, igwa man na itabang, digdi sa barangay. Salamat Condy Congressman Fernando D. Cabredo na kami. Hinibo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Si Ginubatan Councilor Randy Gata, kan La Hacienda Spring and Nature Resort na makukuha sa Kibungbongan, Ginubatan Albay, minaimbitar sa Gabos na magpasyar sa pamosong lugar na paborable sa mga turista. Presko ang kapalibutan, kumpleto ang mga pasilidad, tulo ang swimming pool, may pang-aki asin panggurang. Apwera ka yan, pwede pa kamong mag-overnight dahil iguanin mga rooms na pwede sa honeymoon, asin pang familia. Mahiwaso ng Hacienda Spring and Nature Resort, may safe na hanging bridge, mantang inipano nin kakahuyan. Orgolyo ini kan Ginubatan. Ang La Hacienda Spring and Nature Resort nag-aakseptar nin catering for all occasions, team building, birthdays, reunion, prenup, children's party with clowns, conferences, asin iba pa. Hanapon o i-contact si Councilor Randy Gata sa 0908-817-5303. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Philippine Standard Time, 12:42 na nin pagkaudton. Oras atod sa Indokan LCC Supermarket. Feel the heat of summer as LCC Supermarket brings you Ready, Set, Summer promo. Hot deals await you from March 25 to 31, like buy 2 Coke regular 1.5 liters for only 110 pesos, save 10 pesos. Buy 4, take 1, Nestle Chucky Calcian 180 ml for only 74 pesos, save 18.50 pesos. Tide Perfect Clean Powder Garden Bloom 725 grams plus Downy Garden Bloom Laundry Fabric Softener refill 670 ml for only 184.40 pesos, save 36 pesos. And Sunsilk Shampoo Strong and Long Green
350 ml for only 138.75 pesos, save 46.25 pesos. And buy Selecta Supreme Ice Cream 1.4 liters, free Selecta Supreme Ice Cream 3-in-1 for only 250 pesos, save 99 pesos. So don't miss LCC Supermarket Ready Set Summer Promo from March 25 to 31. Visit any LCC supermarket near you for more than hot offers. So you can also like and follow us on our official Facebook and Instagram account, LCC Supermarket, to be updated with our promos. An oras hatod sa Indokang Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack, may free 2 sachets. Sachets! Bili na yan! Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag Farex B Complex Daily. Surf Powder. New Surf Powder with Active Clean. Mas pinagaling magpaputi, magtanggal kulob, at mas pinabango pa. Singgaling ng mamahaling panlaba pero di mamahalin. Now with 50% more pa mega laki, mega galing, mega wais. 5 pesos and 50 centavos SRP pa rin. Mga tugang, iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa na sa DZGB! Iskaramusa, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Iskaramusa. Okay talaga ang DZGB. News-minded. Na-miss nyo ba ako? Na-miss nyo ba ako? Talagang matindi ah. May nag-text sa akin, Kuya Renz, ba't hindi ka nagpakita kahapon? Mahal na mahal pa naman kita. Hinahanap-hanap ko mukha mo sa Facebook Live. Bakit hindi ka nagpakita? Ngayon, wala din tayo sa Facebook Live. Sorry po kasi medyo may Ayan, kasi sa mga po tayo ang may virus. May virus. Hindi po nakakatuwa ang ginagawa niyo. Kasi kaya naka-invento kan virus na yan, ha? Oy, may natatadat na sa nakitang 15 minutos hasta alauna ng pagkahapon. Para maggato ka. Pag Friday baga, sa halimbawa ngayon, pag mga fiesta na baga, Mayo na, April, May, fiesta na naman baga kaan. Karaon na naman. Pag Biyernes, Sabado kaan, ang mga duman sa mga hararayong barangay, tigapod na so, kudal-kudal. Kaya magbarilian na sa nakita. Magbarilian na sa nakita. Chill lang. Chill lang. Sabi po sa inyo mga kaibaran, ako po ang solo-solong, solamente. Ang totoy noon, pero dito ngayon, dito ng Albay po yan, Renz Luna po. Ang nag-iisa, ang muy simpatik, ang gwapong-gwapo, ang batang-bata. Okay, ba siyempre ang one and only sa akong kapartner? Oy, marahay na pagkauto sa inyong mga tugang. Ako man po si Angel Mustaza. Nagkaraon na lamang kamo dyan. Kaya nakaging aldaw, sakyada niya to so issue dyan sa ligaw. Sakyada talaga. Sinakyada niya to so issue dyan sa ligaw. So dahil man tapos na langaw dyan, ha? Ang gari nakauron mo na kasapon na inyo sana. Pinakauron na ko ni Kuya Jimmy. Alam pero sabi ni Kuya Jim, paita na nga ya. Ano sinabi ni Kapitan? Siya ang Kapitan dyan sa Tambo. Si Kapitan Perlita Solomon. Ay babae. Babae. Okay. Sabi niya, tigapot ko siya Tito Ren sa sitwasyon duman. Ito daang ng mga langaw na ito, seasonal lang. I mean, bako man siya all throughout the year, may langaw talaga. Parang pag
duman kaya sa barangay Ninda, may duwang poultry. Aha. Mhm. Tapos nangyayaring nagdadako lang ining langaw pag harvest season. Mhm. Pero day man ini naghaloy, Mhm. pag nakuha na ngayon ining mga manok, nag-i-spray na itong tagsadiri ka ito, tas ang iba duman nag-fogging. Pero ang ano lang duman ni Kapitan is, duman sa mga residentes niya, pag may mga siring kaning na-experiensya, magpa-record sa barangay hall. Para at least may basehan sa barangay na magibunin lakdang. Na halimbawa, may report ngayon siringkaan. Tapos, tigpapatanidan ining duwang poultry na ini, na pag siringkan ni, aram ta na ngayon na siringkan nangyari, dapat may gigibunan sindang lakdang para ma-prevent na ito din na mangyari sa masunod na harvest season. Pag dainin na susuniran or nakagibo sindan in way, pwedeng mapipiritan na ipasarado itong mga poultry na ito. Aha. Kasi mahal man dati ito, Renz, ang pig gagamit dumanas. May tigapod silang pangpulot. Pampulot. Oo. Ano yung disinfectant na pig Tiga, gamitin da? So pang ano kilanga o so pang ano kang ati kang manok? Pang ano kilangaw. Panglangaw. Pero yun nga niya, nabanggit kahapon ni Kapitan, Mhm. si Mayor pa ang nagpo-provide kang pang-disinfect. Ah. Kaya ang pangapunan niya duman sa duwang tagsilir ng poultry, mag-igwa na inisyatibo na di na pag-alato na mag-provide si Mayor kasi baka man si Mayor ang may sala kaayan. Kamu na mismo halian mismo sa poultry. Kung wala ka mo dyan na poultry, kung malinig ang mga poultry nindo dyan, di man lalangawon, di ba Tito Renz? Ayan mga tugan, so mga kababayan nato dyan sa barangay Tambo, sa Ligaw, iyan so tinaram ni Kapitan, manungon nga na dyan sa problema sa langaw. Ngunyan, kaswapon sayang, di ako yung ako ani, din ala kaswapon. dun sa kakuta, pero sabi ni Kuya Jimmy, sige na nga ya, i-relay mo na lang kay Kuya Morales. Arog kay ni, Diyan tabi sa barangay Tambo, lalo-lalo na ini pagkapatanidan niya to ang duwang may sadiri ng poultry, diyan sa barangay Tambo. Nagdi-disinfect kimanukan, pigdi-disinfect, ano sa pigdi-disinfect? So mga ate kang manok. Tanganing dai pagdapuan ning langaw. Paglilinig dapat Paglilinig yan. da. Yun, regular dapat ang paglilinig. Aha. Ngunyan, yaong kita duman tabi sa punto na pig nag-disinfect kita, nag-i-spray kita kimaski ano-ano, tanganing maghali sulango dawan ang hapot. Nata daw pagkada nag-i-spray dyan ki pang ngontra sa langaw, ang langaw napapaduman sa mga residentes. Siyempre, tigatulag mo duman sa poultry no sa langaw. Ang tendency kan langaw, maanap ki panibagong istaran or dadapuan pansamantala. Naduduman sila sa mga residentes. In which, iyon nga ni iyan, ang pingtatataram niya to, wala man giraray nangyari. Wala man giraray nangyari dyan sa concern, dyan sa duwang manukan. Nagahagad na nga ni si Kapitan, mag-provide na sa duwang poultry, pang disinfect man, duman sa mga harong. Sa mga harong. Sa harongan, magkondukto man sa disinfection. What if ipasara na iyan na duwa? What if ipasara na iyan na duwa na manukan dyan? Na inot, bako lang ini presenteng taon, nagkaigwa kireklamo dyan sa barangay Tambo sa Ligaw, dahil anta nakaagi pang mga taon, mga tugang, igwan ng mga reklamo dyan sa duwang manukan na yan. Sige tan disinfect. So mga ati kang manok ang pigahali niya to, anong mangyari? Yung pigtatarang may nainyo, nasudlangaw, mahanap kida bagong dapuan. O pira ng disinfection sa ginibo, so mga kaharong ganyan sa arani sa lugar, dahil sa duwang poultry farm dyan, anong giniribo lamang nito dahil sa mga harong? Pira ng taon, ulit-ulit na kita. Ulit-ulit na kita kan sitwasyon. Masabi na, mabisita, so City Health, mabisita si maski si Sena Poncio Pilato. Ano nangyari? Wala man giraray nangyari, mga tugang. Sulangaw, yan baga, nangaranga kaya na naman dyan sa barangay Tambo. So sa kuyang amigo dyan, so concerned citizen na nagpa-forward kayo na yung concern, iyo man giraray so nangyari, ngunyan ning agad ako na naman ng mga langaw dyan sa lugar na yan. Kaya nga, dapat ko na, magibo na kita kilakdang na talagang malanit-lanit. Tanganing makontrol na ining langaw na yan dyan. Takayrak may mga aki dyan. Data aram kung saan nagdadarapo yan ng mga paghalata na may magkailang pa dyan, bago kita magibuki, lakdang. Yan. Pare pa sumano ko tayo disinfect nindo. So mga harong na dirapuan kilangaw, kumusta? Pira ng taon yan, na igwang isong araw kayan dyan sa barangay na yan. Relax kaya, puso mo. Iyan nga ni, ang pinagtataram niya to. Kaya po ang taning mas magabat na pag-implementar kan batas, lalo na kung naagrabyado na ang sa imong mga konstituentes. Kaya sana ko na dyan sa
lokal na gobyerno dyan sa Ligaw, hiro-hiro na tabi kita. Dahil na paghalaton na may extend na naman nagsunod na taon na naman, yun na naman ang issue dyan. Yun na naman ang issue dyan. Sa mga masunod na bulan, yun na naman sumada na magminigdim problema. Ano, nasa na palang kita, nag-disinfect sa nakaduma sa manukan. So mga harong dyan, nuarin po kita, magibuki lakdang. Oy, bago ka ma-stress dyan, naling ko lang sa post ni Sir Glenn, sabi na, Happy 42nd Sacerdotal Anniversary, Father Efren Momoy Borromeo. May the God continue to bless you in your gift of healing and guide you in your advocacy on environment and agriculture. Happy anniversary, Father Momoy! Happy anniversary po, Father Momoy! Day, kaya ako rin natigiba kang pag may ka mo ni Papa Mar. Natigiba ni Father Momoy. So pa nagduduman sila nila Papa Mar, pa nag-cover kimisa. Oo. Di ba may sinda? May mga pre-shooting sinda kang sa boses na kapalibutan. Oy, so ano pala ninyo? So, pinagtataramtaba ka ng kaagagal na so 10K ayuda bill. Na na mga tugan yan sa House Committee on Social Services. Naibusol na mga tugan dyan sa House Committee on Social Services. Initabing so 10K ayuda bill, pinagbubusol ni former House Speaker Alan Peter Cayetano. Naibusol na dyan sa gobyerno nasyonal. I-refer patabi dahil ni mga tugan dyan sa Committee on Economic Affairs asin babasahon ngunyan sa plenaryo ngunyan na. Ay kaswapon pala nabasa na ini kaswapon dyan sa plenary. Ay dako lang tabang ini kuning kaso man maging batas ini sa mga pamilya kada household. Egong ma-receive na 10,000 na ayuda. Kuning kaso man maging batas na ining ayuda bill na pinagtatarama. Magayon ining tangon niya nasa tao pakitaking pandemya dipisil pan pagburay buhay. Kaya po aning asistensya lalo na sa mga pamilya na nasa na talagang nagtitios. Di sana ang kaya pa naman kay asistensya. Kaya po mo asistensya pero ang kaipuhan mo. Kasi tao mo. Pwede man. Tao mo sa kasaldo mo sa effective sa sa April 15. Dahil man si A kita. Kaya ati si Di mo paghagadan. Para ako pirak. Ako may pinagbitigan kita kasumapon. Oy. Ay, maray na udo kay Ma'am Brenda Luxin. Hoy, Ma'am Brenda, maray na punta sa imo. Kaya maging iyan ng lakdang. Abang-abangan talasan na. Kuning kaso man may pasarian. Maging iyan na lakdang kang gobyerno niya. Pati yung nakantabi sa yung Facebook Live. Si Leng Marchan maray na udo tabi sa imo Leng Marchan. Si Pading Earl Mark Marie Ordan. Pade okay na tabi. Sabi ni Dan ani Debla Baldano. Maray na udo Kuya Renz. Maray na udo man tabi sa imo Sabi ni si Ram Jason Buebos, watching now padi didi sa Ginubatan. Yung maray na ito tabi sa ikabos sa mga taga Ginubatan Albay. Maray na ito tabi sa imo. Sabi ni Madam na Maria Aleja Romero, maray na ito tabi sa Renz. Maray na ito tabi sa imo, Madam na Maria Aleja Romero. Si Police Lieutenant Colonel Ronnie Fabian nakantabi ko niya na paggaud to ang hepe kandar kapente. Maray na ito tabi sa imo, Chief. Maray na ito tabi sa imo, Chief. Paano pag halimbawa, halik ka ngayong Masbate, mauli ka sa Albay, ano ang kayo po namang i-present? So sa Masbate? Ali ka lang naman sa Masbate. Masbate, ang kayo ni so ibang province baga, pag naasali ka sa ibang probinsya, gariday naman medyo maigpit. So alam talaga Metro Pero Manila. Pero Kamsur, ano naman yan? Nag-ano naman kay border din ang Kamsur, nagpuo naman sinda. Subtest. Pero kung para makasigurado kita, magdaraman kita graray kay RT-PCR test glugo. At ang aning sigurado, duro-diretso ang sa imo uli. Naman siya nagtatrabaho sa Masbate. Mauli lang siya din na weekend sa Albay. Madali lang. Tapos mabalik naman siya. Basta apor ba siya? Hindi. Ano siya? Anong trabaho niya? Parang nasa construction, chuchu. Construction? Ayun, pigtaram ni, may nagtinan mo si Mayor Rosali, pa naglaog di sa ID lang, kawan. Basta madali, masarap pinangal daw lang. Mga mauli siya din ngayong Saturday, pag kina-Sunday na ngayong hapon, babalik ulit siya. Sige daw tabi Papamar. Anong problema nitong doon? Ano po Papa Mar ang kailangan pag halimbawa sa Masbate po nagtatrabaho, construction worker ngaya kunwari, tas uwi po dito sa Albay, ano po ang kailangan niya? Dadaan siya sa Matnog Port po. Sabi kang
Masbate City Disaster Reduction Council. Wala nasan requirements pag uli didi. Amo yad to sasabi dito. Amo, tigsunod ninda so nakapalaman sa resolution number 101. Kaya, ang sabi, wala nasan mga documentary requirements na kinakahanglan kwaon ang LSI na uli pakadi sa syudad San Masbate. Dili na kailangan sa travel authority, medical certificate, antigen o RT-PCR result, pag o pamakauli pakadi sa Masbate City. Dili na kinahanglan mag-coordinate sa LTO hotline para magkuhasan letter of acceptance. Wala na din sa quarantine na pag-imuon sa mga mauli pakadi. Pero sana, kung symptomatic ka, pag abot mo dito sa Masbate. Kaya sabi rin pag mauli ka mo pakadi, dili na kinahanglan magkuhasan mga requirements. Dili na maghanapan Masbate City sa any documents. Sa pera na lang kung apor. Pag apor, ang mapakadi, sa mga mapakadi na apor sa Masbate City, amo ini ang kinakahanglan kwaon. Ano barang yan? Travel order ali sa ahensya, travel itinerary, ID issued by the agency. Okay? So, pag abot sa pier o airport, mag-conduct ng symptom screening ang taga-PITSO. Taga-symptomatic, pwede na makauli diretso. Dili na masugat ang taga-CDRRMO. Pwede na mag-commute pa uli, pero mag-observe lang gihapon sa health protocol. Pareho sa pagsulot, sa face mask, face shield, kang paggamit ng alcohol. Pero pag symptomatic, turn over sa LDU para ma-isolate kamates. Hindi po applicable para sa Masbate City sana. Sa ibang munisipyo, dili po na mo aram kung pareho ang protocol ninda. Tuod man yan, Papa Mar. Tuod yan, Papa Mar. Kopya? Tuod yan. Para sa mga kaaraman nindo, di magdumang ka mo sa Facebook page kan Masbate City Disaster Risk Reduction and Management Office. Nakapin post tabi yan. Magbisita na lang tabi ka mo duman para mga tawagan. Salamat tabi, Papa Mar. Para sa mga kabutan, message tabi. May sarap pa. Ano pa? Pag mapakadi ka sa Masbate, dapat igwa kang imo. Anong imo? Kwarta. Kwarta. Imo. Para tabi sa mga kabutan, pwede man inong i-message sa Facebook account niya, si Papa Mar de la Cruz. Yan lang ang ano. Kaya saan sa mga mauralisan sa Masbate ha? Ayan ang requirement. Wala man pala requirement masyado, pero kung apor ka. Pero sa paglawdig di sa Albay, ayo yan. Dali man sana, wala man na yan. Okay, bati ang tango na bago ito magtapos kan sa itong programa. Si EJ Castor, Maldo maray napon tabi, idol pa de. Oy, idol pa de, maray napon tabi sa imo ha. Ang Municipal Engineering sa Office, ngunyan kandaraga, nakantabay ngunyan na pagkapon, maray no tabi sa indo kabos dyan, mga boses. Especially kay Engineer Fiel Montaliana, maray no tabi sa imo sir ha, maray no to. Si sabi ni Ramir Chavez Ramirez, good afternoon Kuya Renz and Ate Mustaza. Oy, maray no tabi sa imo ha. Si Ramir Ramirez. Ramir Chavez. Belches Chavez. Si ano yan? Oy, hi Ramir, kumusta ka mo dyan? Kumusta ang mga broad babies namin dyan sa BU? Si Rogelio mo to, oy, ang sako yung primo dyan sa Metro Manila. Sa mga pa-shout out, bike mo to. Oy, shout out na kita ha. Parayin na to sa imo. Magandang tanghali sa'yo. Mos na. Alauna na ng pagkahapon. Salamat sa saindong para ako sa pagantabay. Kami po sa indong na kaiba ng unya na pagkaudto. Ako po ang solo ang solamente. Ato tinong pero dito ngayon. Dito ng Albay po yan. Renz Luna po. Kaya ba siyempre? Ako man po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Ano sabi ni? Hi kay 5779. Hindi ko na basahan ang text mo. Ako po si Angel Mustaza, ang kagandahan ng South. Sa agan mga mag-iribanan, mag-iringat po tabi ang gabos, tamauran. Goodbye and mabuhay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe,
suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-836-7454 or 0998-863-5568. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay. O may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagnegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhaying na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang Consumer at Negosyo. Ihahatod sa Indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DZGB. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tara naman sa malubago, nagkasurundo mga miyembro, malangani naging duwang grupo, nagkaurisan, may pag-asenso. Tara na mga kababaihan, mag-irigis magugma, tangani dai magutong, ayaw kaunon, magtara na. Kung kabredo maaasahan ng mga kababaihan, ang pagtabang sa taranuman, sarong orgulyo sa bayanan. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Tamang oras sa Radyo DZGB, 1:05. Halik sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Nahilingan kan halangkaw na indikasyon na talagang may intensyon ng mga pulis na gumadan sa indang mga operasyon kontra sa iligal na droga. Iniya nagluwas sa inisyal na investigasyon kan Commission on Human Rights o CHR na pinamamayuhan ni Commissioner Gwendolyn Pimentel-Gana. Sigun sa tagapagtaram kan CHR na si Attorney Jacqueline Digia na pigkakarkulong nasa 451 ang pigi-imbestigaran hali sa 3,295 na nagadan sa War on Drugs ng Administrasyong Duterte poon kan 2016. Base sa istorya kan mga nakuwang testigo asin PNP Manual of Operation, nahiling ninda na mayorya sa sobra 400 na operasyon kan pulis sa payo asin tikab ang tama kan badil kan mga nagadan na biktima asin sobra sa 2 beses ang mga ini pinaputukan. Tinawan man kan CHR na base sa PNP Manual Operations